Uqduq tanq ma de. Yawqghaq nav-awq, iqnan ngar nar nar nav ngar nar, nymr danq garkawv khoer aqgeu yaer nae siqnya mawfnya yaq baw aqma dzaq dzaeq. Aqma mar nar ngaq-anr jaev ghaq tsawv mir guv nya lawr, aqsurghaq-awq aer mae khoer maqnar nya-aer aer-awq. Ngar dzaeq jaev ghaq maqbaw aqma jaev ghaq dzaq dzaeq khoer siqnya mawfnya nar ngar laq-aer, arnar aqduimaf naqmawr narhaq-ar ma. Naqmawr ngar yaq maqbaw aqma mir dzaq jaev ghaq khoer garkawv siqnya mawfnya lawr. Siqnya mawfnya laq. Jaev ghaq maqbaw aqma mir jaev ghaq tsawv khoer nga nar, aqmae aqbur yawqjeq yawq garkawv jav te nga lawr, ghawqmya dzaeq garkawv. Hawrmon cawv khoer nga nar, dawv khoer nga nar, muiqdzaeq nga aer-awq. Nawr dawv nae nymr paq-aer maqsar nar, nawr yawqjeq yawq-eu garkawv le nya nga siq de. Jaev ghaq tsawv heu nga nar, bala sur siqbyan guq nga lawr. Aer-awq, tsawv ghaq nar nawr yawqpov yawqtsawv tae mawf nar, naqmawr dzawr pae ir tae nya nga. Aernar nawr naqmawf nar, naqmawr dzawr pae ir nae narhaq-aer nae naq nya nga siq de. Or, ngeur-a laq. Naqmawr nymr paq-aer maeq nya nga de. Tov nar aqduimaf yaq maqbaw aqma jaev ghaq dzaeq bi tsawv haw-awr ma. Tov nar aqduimaf yawqjeq nan nymr paq-aer nga siqnya maqngeur laq, aqdui naqmawr-or. Ngeur mae de, yawqjeq nan-awq nymr paq-aer nga siqnya nga. Heugar-eu tsanr toeq nar siqnya mae lawr.